Hey, hey, it's Miss Tani. Welcome back. Hello, good morning. Na·song sakantikon angni channel-ona rimchaksotaia. Da·alde anga Japan-ni gimin na·songni bang·a sing·anirang ia comments-o gapengaha. Uni gimin iarangko mitam mitam questions-rangko anga na·songna, na·simangna da·al aganchaktaigen. Unigimin hai, angni video-ko niangkuko, bon·aona kingking nibone, aro unbaksana subscribe button aro thumbs up-koba sikdepatjolbo. Japan ba Japanese-chide bisong Nihon ine ia a·songko minga. Japan-ni manderangko Japanese ba Nihonjin ine bisong okama. Tokyo-an Japan-ni capital city. Jekai India-ni capital city-ara New Delhi, aro Japan-ni capital-ara Tokyo. Tokyo-ni gitcham bimingara Edo, skangode iakora Edo inesa aganachim. Indiba da·ode Tokyo ine minga. Tokyo-ara a·gilsak gimiko dal·batgipa city ong·ana. India-ko chanchiode Japan-de bilongen chonbata. Indiba Tokyo-an Japan-ni mande bang·bate donggipa city aro dal·batgipa city ge·sa, jila ge·sa ong·a. Tokyo-de bilongen mande jela aro biaprangba unigimin biaprangba bang·ja chonchona, unigimin mande ia bang·a mandeko chakatna nangani gimin mande bilongen jela. A·gilsak gimiko jelbatgipa city ong·ana Tokyo-an. Japanese manderangara mai ku·sikko agana? Japanese-kosa aganbata. English-kode bisongde school-rangode skiade skienga, indiomangba salantiode Japanese-kosa aganbata. Japan-ode English agangipa bang·breja. Bang·batan Japanese-kosa aganbataia. Unigimin Japan-ona re·baa ong·ode Japanese-kode na·simang nangpelaigen. Japan-ni torom. Japan-ara mai toromko ja·rika? Japan-ode beben Christian-rangba bang·a aro gipin toromrangba bang·a. Indiba Japanese-rangni asol a·bachengo torom an·chenggipade bisongde Buddhism aro Shinto-ko jakkalbata. Buddhism aro Shinto-ara on·titi dingtanggrikgenchim ong·omangba ge·gnian meligrike nangrime dakronga. Shinto-de ong·a uan an·chingni atchu ambini, jekai songsarek ine agangenmo. Songsarek dakgipaan ong·ade ong·a. Maina bisongba nike namgipa miterang bolrango, balwarango, aro a·brini mite nike agana. Ua dakgipako bebe ra·a. Ikode angade A·chikkuchide name talatnade changjaengjok. Unigimin, indiba Shinto ine agana, ukon bisong Shinto-ko ja·rikbata. Japan-ode chuttirangba toromni bidingo chuttide dongskaja. Jekai Christmas, Easter dakgiparangni chuttirangkode inode manija. Toromni chuttikode inode public holiday dakede dongskaja. Indioba a·brini sal, Mountain Day, Ocean Day, ba Earth Day, uan dakgiparangsa inode public holiday jinmana chutti man·skaia. Aro mingsa namnikbegipara Japan-ode maiba ka·e public holidays Robibar salo ga·akgenchim ong·ode, uko meliatna gita Sombaro chutti man·skaa. Unigimin bang·a manderangan kusi ong·bea Robibaro ga·aka ong·ode salgni chutti joljol man·ani gimin. Japan-ni tangka, Japan-ni tangkakora yen ine agana. Ba sea ong·ode JPY, ba Japanese yen ine seskaa. 1 yen, 5 yen, 10 yen, 50 yen, 100 yen, 500 yen, aro 1000 yen, 5000 yen, and 10,000 yen. 1 yen, 5 yen, aro 10 yen de bang·e gamchatani dongbreja. Baiba bosturangko breo, basakoba sagnirangchi bon·ao 503 yen dakerang total nikerang ong·ode, ia 1 yen-chi chu·sokatna gita man·gen. Dakgiparangnasan ikode jakkalbataia. Bang·a bostuan 100 yen-onisa start ka·bata. 100 yen-ara India-ni currency-o gitade indita ong·a. 1000 yen-ara about 678 mang rupees gita ong·angskagen. Aro uandaken 10,000 yen-ara 6,788 rupees indake ong·skaa. Uni gimin hoe beben India-ni tangkako Japanese tangkaona convert ka·ode, aditan dam raka inede aganna man·skagen. Bosturangkora badita dam daka? Hoe coffee cup-sako about 400 yen gitarang ong·a. Aro 400 yen-ara Indian rupees-ona convert ka·ode ma·sipajok baitita ong·gen. Uni gimin hoe beben India-ni tangkako gita dake convert ka·ode damde rakade rakbebea. Cha·ani ringani. Japanese-rangba mikon cha·ade cha·bata. Angni ka·mao video donga, Japanese-rangni mi namnikani giminba. Mikon gohan ine agana. Aro pringoba, attamoba, saloba, waloba, an·ching A·chikrang gita miko cha·nan namnikbata. Mide pangnan dongkamna gita nangaia. Indiba Japanese-rangde bilongen balance ong·e cha·na gita namnika. Uni gimin bisongni cha·aniode bisongde bebe ra·a. Dingtang dingtang rong dongna nanga. Bisong jekai miara gipok, unikode soup dongna nanggen, be·en dongna nanggen, aro tangsekgipa me·su dongna nanggen. On·ti, on·ti, on·ti dake cha·a ong·ode, be·enina healthy ong·e rakkina gita man·a ine bisongde bebe ra·a. Chiani, kari nangani, ka·tek ka·tek dakgipa, uan dakgipa cha·anirang gimikko cha·na nanga ine bisongde bebe ra·a. Fresh ong·gipa cha·anirangko cha·na bisongde bilongen namnika. Japanese manderangara uni giminsa ru·ute janggi tanga ineba bisongde agana. Te a·gilsak gimikko mingsingbatgipa cha·anira ong·a sushi. Sushiara maia, sushiara mi aro na·tok, na·tok dingtangko songgija dingtangmancha mi baksa doneko cha·a, ukon sushi ine agana. Indiba na·tok gittam ong·oba, kai milsipie na·tokko rate songgija cha·gipade ong·skaja. Indiba dingtangmancha temperature-o done, dingtangmancha ka·sina, dingtang dakesa rata. Unode ua na·tokni an·chirangara dingtang dake ong·katani gimin, dongani gimin, jo·ongrangba sia, koaba tobata indake agana. Milsipiani jam sagaloniko man·ani jaman rangsan ice dakgipa temperature-o freeze ka·e donna nangana. Unosa ba sushi grade na·tokko man·a. Uni gimin na·simang ka·sapae songrango na·tokko gittang cha·nabe, ong·jaode oksagen ne. Japanese-rangara jakchi mi cha·ama cha·ja? Jakchi mi cha·ja an·ching. India-ode jakchi an·ching mi cha·a, Japanese-rangde chopstick-chisa cha·ska. Ikon chopstick ine agana. Next time-de anga Japan-ni gana chinani, dama dokani aro dingtang dingtang Japan-ni giminko part 2-o mesokatskagen. Until then, see you next time. An·senge dongtokbo. Mitela!